Kardom don marli nila ko pini puthot wang tholo nang litum kelang bom mate ka ching hona channel Karbi 2.0 along la penang litum thumbnail mate title long ta theklong pota hailo la son thak thak sini li la so video bang thanpon populo koson si la latrine mate toilet akimi la so scheme bang koson si planning mal hai hui nili thanpon populo la pen video start te aprang afran litum la nili channel Karbi 2.0 along sa kimi lang pulote nalitum subscribe pe tok di subscribe pulong ta ber no la pen subscribe padung la bell arjan ta dui dakta ber noy la lo pulte monon phin nili kapre kapre video le upload sita nang litum mobile nang le da prangi aphan la pen ingson alam dula nang litum phan 1k nang litum jong nili channel jong 1k complete lo pulte nang litum phan ingson giveaway mate na kibi do la sohormu la sinalitum la intro lang ponon la pen intro lang dat pen video cheng pon philana aprang sinalitum a mobile long Chrome browser dui la Chrome browser banalitum open igoy bate ingpu igoy Chrome browser ingpu det pen afinalitum dak tok na bang kela search of type web address plonali tum ber ego bate tok ego links tamini liola ni lila so video description long penali tum ber ik phino dak penla tu nali tum dak tok ik nang nilo asnali tum ki tok naing bang sources bharat son use na pudo la so ber dat pen la son interface nang klang penali tum mathing no la penali tum anta desktop size banali tum ber bilang mati salam lelang polte la puthai arjan di dak ber ikdamwa la pen dak desktop size banali tum ber ikdeno la lo polte nali tum computer long mati pc long ki klang ateng sidak mobile long stami klang po dak ber dat pen afit dak application login pudi login id la pen password la pen captcha la so id nang litum Koson secret ning malamo nili next video long than po just nali tum aprang pensila so id ki dotang pla dag log in fit tamelo la pen jongsi non akimi credit putla new application pudo dag click here pudo dag ber ego ente nali tum la so id mate password nali tum dag pen create kurilong po mate selam long po la pen nili bang dag id hai hui simathai lo ki dotang lo la senili dag direct login fit lo login fit pen fit login dat pen filason interface nang klang pom mate from nang klang ponali to mathing no la so form ko son si fill up ning ma dag ni linang than po aprang sinali tum long a from form a dui la pen da individual household latrine pu tok do la thak bang nali tum dag pen pori ik det no batilang ik det no video bang skip reno sab step by step nali tum nang lang donon than thepin pen la pen dak one number door dak identicate mandatory talks budoi la pen two number please enter applicant amen hai hu chipinang pon la pen photograph sorry la lote photograph passport size la pen la hai hui di dak 50 kb pen 100 kb anei photo bangke a size lo photo a size lo la pendat la nangli tum porik dana ni leader details pore thai pol de video ta dingong chat po la se afrang si dak a number do geography particulars pudo la pen dak one number bang ke state lo state nangli tum dak pen select on la pen district la pen ulb name la pen ward number la hi dak nangli tum select on koso district pen nangli tum belong ma mate ke apply ma la pen dag ulb number da chewang ponal tum select long ber iglote la select long ber to nali tum dag ben select pon me po la pen b number bang toilet honor particulars la one number long bang nali tum applicant mate ka apply vet amunit amen tok nang pol la pen apo amen la pen residential address la pen Adhar Card jong sil do pulat Adhar Card link dun nang product la yes long ber ego
Adhar card avelang enrollment slips ancho sidok pulte enrollment slip dakpen nangli tum upload no lapen 2 number long bangke dak gender lapen 4 number long ke mobile number lapen dak 6 long bangke status of exciting toilet lake nangli tum select li tame lapen dak la Adhar card enrollment slip bangke nangli tum dakpen jong se Adhar card avelang pulte dakpen nangli tum upload ik den no lapen ladak bangke nangli tum no le ber igo la 8 number long bangke lapen 9 number long bangke bank account details so nangli tum dak IFSC code ber igo lapen dak search putok di la search long ber no ente automatic bank amount tawang jipo lapen account number dak confirm no batahini ber iknang punal tum account number bangke lapen passbook first page mate aprang la passbook aprang photo nangli tum dak upload iknang po size bangke nangli tum 100 KB anei lapen photo bangke JPEG nei PNG nei lapen dak photo upload nang po passport size photo lapen la I agree pudi da agree long ber ingol la jong si fill up thai lo pulote size bang 50 KB nang po la dak jong si fill up thai lo pulote nangli tum I agree pulang ber igdat pen la apply pulang ber igona lapen nilinon form bang fill up structure po nili dak video bang dak views dat po mate pachington kok po nili dak fill up thai lo form bang ke dak ingsi hini nili la fill up to wifi po bank account la details ai hui banale tum tokdon pamisimi athimala apply that pen jong si accept lo polote nangli tum account long 12,000 mate suri krihini nang si thap paprang po la pen nili nang thana teng lo dak la photo bang nili dak upload alo la pen dak bank Facebook page ta upload la agree ber alo nili la pen dak apply alo apply that pen nali tum mobile long stame application ID na dampo la ID check dem panali tum dake tok dui status pudui la status nan tum application ID la penali tum amen dak tok igo tok det penali tum la search long ber no ente dak details nang check lang lapo accept la ma accept se lang mapu sidak non applied pusi nang check lang la yan la pendet nali tum account long jong si accept lo pulte pen suri krihini to suri nalote suri krihini nangli tum account long chita pola pen nangli tum toilet bang kim nang po sabso la kim det pen nangli tum dak pen photo upload nang po la pen mula upload that full payment installment long det afila ko full toilet pod upload ignang po video long nangli tum thek pon long to puta hailo koson si apply ning mamate koson si form fill up ning ma jong si thek the video ke lang benda pulle nilifan comment mate whatsapp long na humri ngo apen video lang misen pulle share ik thala so video toilet ka vitum mate kilong letum bang du ulang la si so video share ik tha hala ka chinne tum nang ta pachini nang mate pipeline du nang la pen subscribe bang ting neri no subscribe nang litum 1k nam pleng du no nang litum han give away nili nang bi pwera glo sima si hormu do lo la si pinya video la anchalo